Galamagir Eleanor agus John. Is omi ceoltóir tá mealta ag ceol étrama, agus an up cluisi sibh cean de bhó grúpi an ceol tradiisiúnta goili. Grúpa tá mar ceoltóirí cónaí i létram fí láthar. Si buan an grúpa Lúnasa ná Kevin ar an bhlút, Cillian ar an bíbilan, Sean ar an vigil, Paul ar an gitar agus Trevor ar an dord. Casi si trí fort, díobh, dar a bhanam Tommy Caniffs. Ras Port an sin agus sé Tommy Caniff a chum an trí ó cheán. Tásúil agam go bhain sibh taine bhas an geola curú iwar láthar an ocht. Fág mis slán live an ocht le ráíilna costa ag Lúnasa, dar a bhanam the boy in the boat. Ó Yantry agus ó hí Cryans, ihawa agé.